ibere mara kabiri isano na isato ibere isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti Lois Academy Kisi. Knowledge is power. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Buya mwana mwanchu muliro Ndizi TV andonsi asoberete nande marogo bengi atokonya na sembeo analitskeri lya Jumamosi chitariki 15 nemo mutino yugumina kabere umwaka w'ijirwe nemero nkebere neisato karwatorolire asiri tukeriga asichinse jiga manyabono n'umuroberio bubosera bwenga ikorotokorira kiri ebintu ngakitokorira ichinga chetu twachirusa kabisa neto atetubina asomoroberio yo yotokobeka omosingi oitubwe Kristo ase omosingi oito wechinga asige Kristo tari dogo dena chinga chibuno gore ne ndoro gasieto no gisona asimaroba yaboni gando se asobete ngo kwari ganiki andiki komingo tena bono so ime yumurubirio tuchaka manaye ntokora manaye ase umurubirio nyorantora sense me mitanda Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sense ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ngo chinga kina bokwenda sense media X @Ndizi TV News inde tobe naye mbako mwere ngakyo umurubirio konyiro mwako yomugima kaduri tujukura nando mwaka na boko totebi wetira se namba ya 0792192834 namba yetu studio asimarogoba yabone kabamo naintwe mbako mwerio karongo de bishop onarato kwani ono erotorinere arato kwani ekero tokorana nere lero njigura ndramole mambye semiroberiende and baro bishop erotokorana nere lime week bishop kabisa biamono sana biamono karibu biamono muraria soko ngari bagana inde na inche tete kuba kwani andonsi asemurigerereti bali mongo turigeri botambe kendi kame ya lero bono bantu mwikaranse bia abandi muganyete sukuku abandi muganyete mwako moyia ona abantu maite bajagire kurujinsa wa bandi bali barura America bandi barure Nairobi bandi Mombasa abantu barujinsa abantu bono bagurire jimboli abantu motagerete kabisa muganyete nalego sabanga tikenya sai to sabere Christmas yale no enkiraika andi to ko batengo moroberio yo bado noro no gendete baka no nenga kiri Christmas nduno otole nduru yugotiga asiri dare Yesu Kristo biyazano mwanchu muri Ndizi TV nyasao twanjire kadugerete amatuko 15 nabere tokoro mwako ando semerete na nyasao ngo tutambo kiaro mwakonde ende tunyako semani na kwenda na obosemi asomoroberio yo obubosera bwechinga asokolenda chinga cheito karabana baleka na keremeroberio au ndete korekana ase ense ito ya Kenya pisho mwaki weekend ya ikwire weekend ya berengia twabwato moyega ali tukolia Jumapili I think no kwarenge twabwato moyega ulibwe tokoroka Father's Day was honoring day ndete kotabanga bali mwensi mwachete kanisa jeto kurujinsa mojabo girango chikanisa jeto kurujinsa mojage sonso kuruna kuruge tarajabiri chikanisa jeto John Spear Anointed Faith Mission Church na barai baino bari mwachete bonsi pia pasa bonsi pi onda takota banga tikenya saba sinimono na abasani nkwaroja basani yali to wate bishop Bondali ndo wate bishop Birundo ndo wate Reverend Machani aba abuna bachete wontuke kagari na abande bari aba tumete bitoro byabo onda takota banga saba sinimono asenge njo bari mwigetange ni na roje nganya sai na abakonyete anita to wale tigaga ndako bakonya mwete Brighton karobu atomo cyane ari kumanyoma sana karobu atomo yega ari kumanyoma sana muna nje baona na jagre kumanyama sana aba bali baraba sana badareba bana bau kwani bia sana lakini kare kingaki do komaro abia sana sorba jeto mjego bishop ali bia mona nje na igetorro na gogetu sana sorba ali ngorro na nje na ragire den kaigota ndagra jarengo nje na ragire den kaigota arinda kina nejinga gichinde nande ndorore na tora sugume ego chibusi mie mono manchu mure karonde Steve karore me yumoroberio obubo sera bwenga choshouta na Pedro Mokere na bari maiga ali bakwene kuna mali ine chibicha go cheire asinjira yabene na kyo endrete ne mate yao anene asumusimo be Christmas bana boto tumera uchumbe yao anda onse asobe kondi tukola lero itadura kwana na okwe minja no kogechua asichinga chetu
iyo nitabiengia lakini tujikure na bishop ase marogana abantu nabona nyona nubwato moyo bukweminja usino bwato moyo moke metanda bana mutara bwato moyo moke go sako ge moyo bwe nsagara nsagara bishop bwato moyo moke dikora mne gwe chwa trans le do kwana ritukure nanga kim ekerora asinka yao usino na bana inga kitute gitukure embwa yoko gechwa agoso kweminja bishop kweminja tokeri no na se bibilia boli asa mariko akare Yudas yari araisetinga murure Yesu amarika watabe minjete akeminja lakini aende na matu akamana komente kendo kende akeminja ageita uzeno kweminja kongorigire dio jau kweminja koleta kole paka makweli ya kweminja koleta kola sama kweli kweminja koleta kola makweli abantu kweminja bale no monta kweminja egogenda kwacha kwegunga soire gesimaime busebwe ngentire igonto bwato kobea no kweminja bono kobea ugogotangana kwa mana kweminja komodo oikobe omaye kweminja omana kweminja to kweminja tarabe ya to kweminja tarabe nande we kebe ngumuntu naro okobeiri okobeiri okogechiri bono kere kwa gechigwe bono kweminja koi gwobororo kweminja Pesa no manchu muri ondi Steve tukorana na rayo to kwana okwebincha no osoko gejugu no kwebincha asichinga chetu egente ngata kire ko kweguna omuntu abakwebincha abogejugu so gwejugu bwemincha bwita ogwa otiga abana eroro otigo mugakero so otigo mongineroro lakini tujigurino no abana kwebincha bale ase enga tujigurina ninki geko gero montale minche na ewo kwemincha okonkosarikole obosera kitoko kwana asemaro yon tutumerango chumbe yae na kiorojina okwemincha asenga ngosarikore obwamate na kitokore okwemincha oko no kogejwa asichinga yito mi para samana tutuma YouTube jeno tutumere bono karo asoire asomroberio asemaro goba yabone bishop okwemincha no kogejwa oko nikokore ekebe asoko jinsa na sichinga yonkubona kore chinga chito bishop karo omondo kweminjire osekwe iguro obororo mbokwanira se Bible borombo kwanira se Bible obororo mbokwanira se Bible gitabu kya Efeso inye ekebungo kya 26 Ephesians 4:26 egiye gotebanga mobe korinde timokore bibe mobe korinde mokore bibe mobe korinde timokore bibe eriyo bandigwa na inwe muri nenda mwamu yani kogendete kubia verse 27 yamana bateba wose timwa shetani dibaga timwali shetani that's why nata banga kero monta beire eminchire igakwa shetani dibaga okwanyoro mondo yokorera sabe udenaro kwemincha kurunyomba usukubia kurunyomba mana kwemincha ogenda uri jibestia chonsiba asingi nje kubo sono muswati omogeji usana abana bamogeji bosene gasi ageji kwa bosene se biasara sageji kwa kwanyoro monto bwe rusana nirigo chire bona agorangiria marua go itajiba kara kuja kutabuka kumbo kobeo kono no kweminja walire jibasi aijons ogwa asaririe sa family ebinebi bibona lakini mbali kawata banga mubi kulinde mokorebe ke mwanya bantu kubya nkoro kubya within a minute nandi kwera munore newe mwawe sino abantu bawo sekiango neba muntu ndibwenzi yani kwabe wose ko ngaki mwakore ngenteke lakini kitayeka nandi ngenteke kwebire gyachire lakini abantu bali bakobya etobeli bamenya nero muntu amenya tene mitinyebere muntu amenya tene ro mwaka muntu amenya tene ra kwende gazi kwende gazi kwanyoro muntu abantu ngayo inyalewe arera acha bubi abete yani bono kubya mpake gazi paka abantu bamenya nokorede robeta ni bantu ndubwe ndikubya paka sitokore gazi ya na nobosoku ya iyo sio heshima kero kubya paka abantu bamenya ngaki muntu irero yabogete bubi ano monde manager umunyagitari muntu professional ngiye buyego bona abantu bakumenya nga muntu yokoranga kurunyombo se rabase bahitana kurunyombo ndwetera kwandra amangana na yokogeju no kobea ekiatu amajirwa na okobea no kogeju go kubuna kore enyuomo ose chiga jitu kwuna muntu na bakwengenta osari ebinte binge sana omwanjo omurigere yobisho totebena enkanabo ekoburukana asingenjo yomontagejwa enkanabe koburukana nenda abantu nabo bagutikana ya gwetera se okogechigwa na gwetera so kweminja base batera bakonyara bakobea beminja
naende kere minchire that's all otabanjega abutingora inkoirana ninki kiagera amangana mwaruterana ninki kiagera bintu biri mwale koborani ninki kiagera maitero na amangana atogo kwana na baragera umonte minje mirere amangana ni mngana liyo kwa tebi bose no bose kwa matebi bose kwa murama bose kwa matebi ayengu goita nyasa ngo ayengu goita ngo kenyana oje leta ngo kenyana ono roje mondo mana kwobwa obea bwe minje tabanga tin komenya so mondo uguna gontianira nga gon kenyana ono mondo bwe minja chinyangi chinyinge bose robonge asichi family abantu be minchire batikani abantu be minchire batikire no negas ekero gwati komete kero kwa minje gwati ke gazi go nenka kwa sariringa kiara konye nkoragera bali wetere gasi nando konyo maete ke ndongere praito ninga onye turanyore gasi ende tiga kutige gasi onye turanyore gasi omo maete basongo batanga aposi soro ese aposi ayebono moposi olinya anya tarakobuta tiga kwe minja ngoko bakorama tiga kwe minja ngoko bakogeja ayege ndugyo kubona takoranga ki musaro nengo nyorande ere tigana kuo tiganya kuo na kugo taro onchore rigende kora manyana igegarende na ngakiwo chikomego jaza matukare bose gana kibesha baminedi asimara ko nde totomere uchumbe yao tena ngakiwo choko gejua no kweminja kora irere enka gusarika banda bange be minje no nekanisa batigiri kanisa bono obokong kanisa no obokong na ndo ro to banga ki kwasi benga ki oyo rumo kristo no ro because aba kristo ro karebe be minjire borone baraba be bono ko kujira na bantu bezi because mo kristo minje na bagwe minjiro mo pastor sa un pastor no mo be pastor you no mo be kabisa akondandia obwe mincha bosoi gubobe na inde bose kwanyora abantu bukabanyena asabanyena bose mungina gitoge chiboso bose kende na kende lakini inde tukurigere twatabanga ki akaroko ende kanisa we kogende kubwebo yeti ma tukwebo yingore ngaki bwebo yeti nyasaye bono kende na geja igoro mokongo marika watabanga seketabu kyaruka nga mwaka achwe nse yoburusa nyekere eturube gocha bose urerie gocha ke mbukumbuke gocha ngiye kuyeria bono umuntu bwagachire umuntu akwane umuntu akorame umuntu akore gyakora igoteneine ukongete pa bona abantu batagajiri yani ngendege sinini yani umuntu ujumo ngiyota gojere kan kumbe akanta kasinini egwete abantu bamukwanite usaba abantu bakorete gentokie so alingane rioko uko kweminja no kogechigwa ndire paka no ne kanisa nande muna to kwanaiga abakonyo umuntu naro otoligereti obete busake minja ndo twala ko tema ki omwika bo kweminja no Judas nande mabera tare ngo ase Judas paka bonaiga bugi mabwa kana na kalembo ya ase Judas bugi mabwa kana kalembo mai tabantu mbale to kubara jinga gicha Sodoma kana Gomora bantu mbale bayete chinga kichiri chanu bantu mbale bairetuna na maji ne toigo number 3 Judas ne minjete bantu bali mbabu atibugiba bali ubumangana baigaerete ya ebishondo tebena asenka mosaja no mugungu empata kire kro muntu arre no muntu kwita na bar muntu kwe minjare bata kire bai karansa abara sonsora mangana ayo sebana na boko tayana mosajo go tayana bona age chiko chikunywa marwa usomo kugo tayana so bakoraje ngakibata kire kora sonsora amangana arinde taenda tasuko ujiso okay ntongere ko ko konga konga nyangi ya kongire nere wikeke wangeki lakini eji ya bwangu wangeji ya kongire obishonga kyomineti abantu wikaranza macha gusonsora nenge ntokeri ba kwazirana n'abantu bakongire weka murabe nyoma watu nyoma y'abantu bakongire lakini aba babonaiga motako igo moto wekara nazo abonto wekakonge amanye nyoma ninki amanyo kolemereri ninki amanyo bogima ninki lakini umuntu naro manyete nga aruete sobo sobe ndagera nero buzine nyaruke ya roje kwa mukuni bose nakaroiga akogenda tari kuligera limaye abakogenda tama idingo no bogima na boko meni gorwe na ndokire na ndogenda komenya banda babibuli baito barito bato ibolite no manye boko mirenga baite turakiri makalemeri paka bono toro tokoro kwa
tukuru kwa banyarera tukuru kwigesa goso bugi mo kwikoitere igabugi mo mboyo bora 100% ase nyoma nakito tanga bande kare bakumenyakere nyoma enyoma tari everything enyoma rero negitunu kende na maana ada nyoma ne sesi ase nyoma ne sesi Zimbabwe lakini mshaka tuendelete ngonyoro na chingwana nchirora tebi umuntu no enke bo toera tu lakini umuntu bona nere ose ntote bana okobea ose okwe minchogo ni tabio kwibera ni bishop ntubwate bisaku ntubwate abantu bebere bisaku aho ntubwate abantu ba na neba kwa matokonyera agukira so nyobo sono mosibati agukira maete gukira ntubwate abantu bakoiburu otamu gukwana na eroberoka yani gukwana bakokomenda jinguru tokurate benga bakungu moko beroka sawa sate muzaje tokumoberoka erebe ka kwa beroka bano ikona likuwa muokia agwite nyendi abantu jengo tabia abantu tujino masaja ni manyete ubona abasibati abange tiako beroka ujya so masaja musaja agwita na ande masaja ne don't care agenda kana gyo kangeringa ki irangora lakini kesakweke akonyora abantu bebere bisaku lakini toka tabanga chinderia toiboire na jirojo weka tosubiku na manyinga yesu ya amanyinga yesu mondara ibiro okogechikuguka aiboire okogechikuguka aiboire okweminja guoka aiboire ndamwamu yoka aiboire yani abantu bale aiboire gesakugete paka bona amanyira n'abantu ngoyo igabwekene sobo oyi abwekene mumuro mwabo oyi abwekene ngina rome oyi abwekene ise oyi abwekene ngina so nabokonyora chinderi chikogendeka embuga bobe joshua tena embuga embuga bobe bona bishop umusaja n'umukungu batakiri barasomwana asomo ndubu asensema yokobea nokogejwa ora asoma mukawa kabisura mana omuntu ingo kwanda ngo gejwa ona gignata bangera mwakongire oigore jinga ahubwo irenga kikwa manyango ira bakobeo ikaiga nuri manyango na bakobeo ikaiga so bona kera konarete bokongo mboyi sho twarere muntu akobea gosiba gosa no mukungu umuntu obea osogeju kabise kya to kwana okobea nokogejwa uma yako in forovu mpaka abana ono musaja na bago itabana metindo mundako kejugo debana usono no mukungu tena kemoni ke ane musaja mine so mukungu musaja michingwa na bale bakubwatereria yarenge usono mukungu no musaja umuntu bwatereria ogenda bakasaba asabana na ende yaikire baka abandi bago itabana bako ntukware gure story umuntu akongenta abana because baitandira mukaya umuntu itabana singinyo mukaya chete sobo so egento keroro nkelinga obororo bwoito chamo no monginone tigabotigare ko bwoito obororo bwa abana bore kando tigo mwana akogeje kando no mwibori abo no mungino akogeje kando so tubasa kuru asobororo bwo mungino ogenda asabana na istairi voyo na andi tetakeno na abana baike bamanyenga ki ngabandaba uyu no eo ngaka igangaka singenjo baitana na mama bisho gardura senywa mabono inkikiragera abantu babe na kweminja kedo te boni ngo abantu kibanja ine Brighton ndiango te minto de bike yani umaile Brighton no ikenyomba boli gwegendo baka obe yani umaite labda tiandu mubwekano turali musara oikenyomba muswati akatenga ki ngajibesa umate bamtebesa ningo aziki timbwati koruga abwa mana ko insist kabisa ngai ko bono ngito bono mana maite ai kwarenga muswati bono maite bintombire abasibate wenda kolan nabasaja wenda waraki wenda kolan amanya ngaki agoja sole no ene besa ngaki agoza ya kera goza bebesa amanya no bwate usito bwate ne kera kwa matebiri gene ngaki oye kera tebiri tabwati oye kera tebiri na bwate neki kitwatanga abantu ke kabakaleki ebintu bikogera abantu bago tane evinge nimenu etari koigwana ya abantu batari koigwana chimeme batari koigwana oya gukwana no yokwana muntu tayo konde na basi oyo muna maona na akwana no riraniri no yoiraniri ikine eko roma abantu abange kwanyora ya soiro bororo kwanyora muntu bwe minchire because omongina agenda mongina naro kuoga pakumoga kotegerera mangano cia ugana yakwana ogosoko goja bose sana ndia ogenda pi goja so ebo sene no ne kero gigora bwarare mambia bokena na ende katonde to kwana ero yokobea no ku emincha bishop bon ni ngana ndrona abantu gukirana bari maite kero mobea na ine ne kero mwe minjete nyomba abantu mbaho kwana kero muntu ekaro ntubya ne here buyo musaja no mukungu no wanyene ngeyo mukirana ne boli monda gosoka na bono se tane graso ebinte binge praito ebinte tane okora se tane ko bakiri na bako bakiri
Kitas. Setani kirecha. Setani kira azo akoso ase mukungu. Azo ona abantu bari nyomba libanga chibu. Aba bamenyete nyomba yamo. Umuntu nalo kandenga ki. Ndagera ronkolina ki ndoli goku. Yani ndagera ronkoliale akite bari gokwa. Bo no konyanga setani kira azo ira sabantu. Abantu bamana gukirana. Ugukirana koria. Kori nkorio kuya. Kuno gukirana kwa shetani. Uwe shetani. Lazima ikemewe katika jina. Iga mangana wa makongo. Iga mangana wa makongo. Nakito kuna kweni zitenga ki. Ebi interviews pio control ya nene. Nane ntoko ya control ya 100%. Ne kanisa. Ne kanisa. Ntoko ya control ya 100%. Natoka ende kanisa. Ntoko ya control ya 100%. Lakini kanisa at least goturuisere. Ebintu binde mbire kanisa goturuisa. Bintu binde mbire kanisa muna wano gukira noko. Abakonya oro monto inyoire wakere bose pasta boto bose mambie. So mulikirenga pasta nyomba ere bobe. Pasta uko igwe kabiri yo chako basabera akego cyo barangerio bakwanira nkimagoso kimwabwate ureta abandamu ekiora mataya gote baisano kiandanga ki naseseniria abantu bali bako gatania abantu bono gwacha kwa bugatania omuremboso indiria abantu ndo bugima bwakora bugima bwagenda bugima bwagenda tansome SMS ibirise tumanju mere krato konya gukwana igoro yokobea no kugejwa asichingi tore no kugejwa no kobea koreta kore amangana atari amaya ikiagera nigo ego chiare to bosera bwabutoka omuga kogechwa mongino gechwa inki ya tuara oboko ya tena bono mukungu atigangenda gocha koire no nekro montage jugose akobea origino anyamesanjo ya bono tari ngorigia abane komenta bali pakana number 4 komenta ndakoreta bakungu no number 3 Ote amoremba goli. Moremba to iyo asere na bago kana moremba go tema itenge ndongero monta go taka gwikiririo oyo ndo boro. Amosibio boro. Agumosibio boro. Omosibio boro gukora to oyo ne kwanyora no yo nere na ndore. Bono kwanyora monta bwata bakungu atata anjeti. Mundu naro kunyoma bakungu atanjeti. Oje gutabokonya rabwata abantu oje gukuminga kieke nara gokora. Jarugira madana watching in from Sensi Kisia there kuna sisi Enoch Mochera then watching live from Isebania Boda Buna Botambe na onde imeyumuro video kubosera Bwenga. Asante sana. Abrisilo Mokaya then and this TV enjoying watching tuateverani buya. Aberi Mokaya then whateverani okuya kusokoba kweminja no kuya. Ono bantu kabateverani. Abantu se bayigwana mete video ta sa. Oteverani okuya mete oteverani kore. Sa mugani akota asabantu abamo bare. Bamete bayigwana. Bamete bayigwana ine ya sa uchikiro gosenu. Abono goteverani ngokoreki koro abono bwanja ni ngokoreki koro because again tekenene ke korete family amangano saba sango gotokea Brighton obwanja obwanja ne kare buga erire bono egasira abuno mangana magongo egasira abuno bono airu je karto ndete ngenge ngenge tunyo soma SMS ge nkike okoro bwanja ni asenga bono asenywa molende meake gosuka gose nkike okoro bwanja gosuka kare mogosuka kurwa mogosuka nya sawa seseniri obwanja ni mwabwatamo mugakore nyangi amo mukaende kanisa amo mugachaka usasimanya sae lakini mwana kera mwasesenigwa abantu bagachaka utwara gisukuri shigenda kera mwatikire nya sae obwanja ni buli bono mbugo mwanja ni mwabate mboko enda because igento gakora abantu babo agenda komenta na kuwanjana nya sae bisho ndo tebena abantu bamenye myaka enywa ndo tebe 70 nya sae banje bamenye 70 baywana ini bwanja ni bobe ose aboika boinga kide bo toke pi obwanja ni obole partnership obole 50-50 bwanja ni boye obole permanent obole partnership na orara ngyo kubolenda na orara ngyo kubolenda na boku bolenda ake bwagenda bwatumake bwagenda kona buge maboko ndeke mbogenda lakini kono monene na burate mpaka 70 abantu bunabona abasongo bwanja na bale pakobogotu onyo no monta tareta kangina kaya maite kusito kotara mongino ka gotire okumutika wagenda kwanyigori yumwa lakini umuzongera agotarira kangina kaya baka nakabaka gotu lakini mugusita agotarira kangina kaya akito tori ngi kogera no ne ora bume ndio kubo ni to akwanetana no ndidia abantu bakonyoma nabana twanyoma ndo sina felista ngo kana sanu kana sto nera ntoratiga lakini ko kinga tukanyarana ekanisa mongena garansa kana mo lakini banyoma ndega ibiroge bare am lakini kinga gete akiro mondo igaransa kivyake gendero yabangina gendero yabanga etenge tokene krega kogera ogwe karansa kuri kando okonyoro mongena atanga ine kanisa
omugako chonyori bono kwanyora nga aso mungene karansa maite kanisa ndu ko ngekene kianyarebe bona sai karansa omuntu ndojo karansa omugako goja nero onyore kianyara goja because go jamo ntu anakobeka ngekero gekyo nekiamo mukungu no musaji tobeke ine shari omanyite iyo no magani ocha agoja gotanga na enda nari nwekero bisho mende to kwanire mono anene egoro turgire na anania na sabira tangandi ba jetamo anga mangana tabet to kirira so boimena no ene kero musaja gotara no mukungu ta ko raise baise ko nyana ta ko na nda bantu bakonara ngaki andando jembanja ini wakiria kero tikete mokao ko raise to kwane topic ya to na kyo monto nga ya ko motigere ndo jande ka kweli na tena ka kano watching from Kisii tena information of marriage engia sana nyebekire ekidole tena eno kumochera komenda buna bishop okweminja oko abahande okonyora kore asoro leri okonyora ligoso libe asenga omonto bwe mincha abwate omoyo moke buna enkoko no moke buna enkoko na bade onyora bwerusirie omoyo na ebyombe mono ebikoreta okweminja ebyombe mono ebikoreta okweminja mono kwanyora bago soania ake omonto bwe kweminja mono ebyomba gatana birinkoreta biro kweminja Teon Patrocini adena Marisera Nyanjera watching live from Mosobet Nyamira County watching with the dad bana tatu mwabo James Ugeto mamo mwabo Grad Mura na muraba mwabo Brian Mukwa about the no barime yumurubira sana kerora abu kero torigeti family motorigeti oyino robo sera obuya kabisa sana kwenda sesemo ye SMS gendo barime yumurubira na dana hey asante sana na dana mafundisho ya kifamilia inapamba sana ni owino kutoka Unique Quality Furniture karibu na Jadero Sabik Nyangenostra Jadero asante kabisa metanya kama jamoro hata na uya ande maeteruga uya sana asante na dana Teresa Ontita kuro masongo enyuomo nowadays ni ngumu sana let us pray other enyuomo ne nkongo matuka bishop enyama ne nkongo other to sa ne bolinga ki enyuomo ne nkongo esengenjo egenge tokota bere enyuomo ne nkongo enyuomo tabu adinya sa number 1 weke konge enyuomo tabu adinibo weke konge mete kwa bolinga mindo kibiko changera mete nibo na rongo changere obole bingo changera bole obo takango changera bole kuira bane sukuru no bono jan wali ekoba aruno ku minja ukale bono kukarande lipase monga na kata banga rete bese to mane sukuru no monga kama tebe na rete bese bono ga bo bandu kurutana na bale bandu bajudu ne chingumi abantu kuma segingine karo January seginji karo no ne bono December yo kaiga tare 15 iga ngakitokoragera abo ngotenga abana ba wikogora bane ndagera wikogora chianga bona abantu kuminyokani bale setani agoso ese bintu binde biteye no je bintu muna bona Christmas terigento bwana abantu bana takurwanira Christmas terigento abantu bana kweminja no nayo musbati ngyo kweminjira ngokobo mugakata goreti yanga because yanga tari erege poro morembe mugako yo mwanje ne komo agire jo kwanje ni no monto muri yanga bono gete wika mwanda gina tabanga ki abantu kare mwanje ni ngete na mo ko tebera ki round ye kara be ke liyo bwate labda rende to jibono ko reta bane school nto je ko gore round ye ojo kuigwana kobe teone ko gore to bono chiange jirege sara bono bantu ko chiange goro to takutika ko gore no en January kiangazi ye bishop bege ne Christmas na otome namba ya studio dimetingi kwarengerera kinena botu mero jumbe ite namba na re yuwatoma namba to metene ngao atomete namba ya 0792 dimetingi kwarengereri akina botu akina namba ite 0792192834 na re yu tutumero chumbe yao wetera sena mbeyo Ars Nyaboke kurwa Nyamataro ime watching out there na obosemi obuyaburi asante sana nano tena omo kungu arende omosaji Juja Road kurwa Itumbe stage boda mokungu na ko no mosaji okay ngore ndo mokungu le kiole no mokungu bana ikibara kimanya ba tena enjirende yonjo ko nyoro montare no mokungu onyo ndo begete sati ere go chiariga no mokungu omukungu ta gwanjo bosoke kole machwara chwa mokungu le ndeto mondo kerora bete no mokungu toli gutiokera bantu akinda yotare ndeke bishop wake musaide yotare ndeke bono bali batali na kitoko tabanga kia bakungu kolenda bali ande baro batali kolenda
abasajja mbara batari kurende na muguna daga kurenda konya atakomanyo ya umugugu muyago ikaserete mwae umugugu muyago akaja mwae na maokarenga namba kwani make sure no smart chaka chawo njizibiri cyakire bazi korage role biya tago tiganjara mwana abantu basubati bale bakoragera basibijisuguri batabanga kene nkiarenga uinakurende toro lakini ababona bishop ekatugukwana ekisasi egerende nakikiabere yate ninyo mane sense go majikora na bono era abe 50-50 kwesi bitu esibi oyo nabagwe esibi asoke nabagwe esibi asoke nabe nako tabingere 50-50 batirende ke ntunkeringa ki abantu tigabarani ebintu ensese yikire bono lero tubwate media ogosoma ebintu ebinge genda se internet lero internet naboko yigore gotenga ki ntagete kworokereringa ki enyo mengi yekoba agenda sigu dikano neke gusinga ki ntagete ko rore enyo mengi yanga ki yekoba egegusi gugu ekoretere enyo mengi ya ABCD lero bintu byakire okubulia maswali byakwa bono gento ngejo ngochande kete tuwadi monto kokonya because abantu abange bagusira asinge njo gutamanya abantu abange mama yetinga kinyareba muna bono ga kiproiton na ikire miaka 60 imbwata bajukuranga bono batano bono ngamuntu tayora fari unga kinga ni motebikene enyuma yane miaka 32 kunaka jometro mungono bono abantu tukubatebinga inchuto bashauri nchumba tubakwanira zinyoma jeno kiri chindere enyoma etaraika no miaka 15 enyoma ekalo se miaka 7 etaraika no miaka 10 abantu tukale 30 tugutuliko tanga isaboke miaka 32 na bagonse mikende igoro yenyoma yane neba mura etana maite nyoma tukani kamwetane umana kwa gushauri inchuma pe matabanga ki basa isaboke ni mbate nyoma iregana lakini ngakinda akore menye nyoma yane chikobe ngakientambe ye miaka mengi na bongo kodebinga egende ketanga ni okora neke bone ngento bantu batete counseling bantu batete go kwanirwa bantu batete kwenda seminar bantu batete kwenda kanisa so the problem is jitu akwana Johnsby echiko changia sengi njo gotamanya Uyasano mwanju muri district tonete asumuro birubo sera bwengari tsukurira tariki 15 nemo mutinyu 12 katutete amatuko 15 tukoro mwako yiganya sayengo twanjara tonjokore asubuya na togosemeru na chinga cheito nchibudeka ekina kitoko toko kwanera ekorochira buneke abantu bone matembar bagwa kana chindo na Christmas yeke kikera bore yaya teto butwaro bosera edolin korumwembe enywa monensense Doni nyuma nonsense kabisa. By the way ni correct sana na Ndis TV next answer kuweka movies ya tena next tuja kubeka ji movie lakini nabuto chibeka bone nyuma yao kerebuya aibono ganyobeke ji movie ekintu igane jinga kichobose kire meroberio ni bwate jinga kichaya aibono kwa ganyenga kiye movie aibono tumezo kubekere ji nyuma wasinjiri jeji lakini bono ne jinga kichobose na ikaro ko li SMS maya jinga kiuguri SMS ikere na toko ba igatu maitita tukatu motebia kene bishop kyaro maitinaye bono maitita yonando likano monto manene umwana urochara abanene ngoli kaliga abere ngoli no moite skuna tari ko skuru boy maite te twara de bania kene na gia ja tumbuya ne ukweli ekaro to bwate program na no bosera tige bo bosera ai bro to te ko bwate kerenga ninki gito gukwanira bro to te ko tagarra ai kora suka baro to te to konye pata te ko ka January e family gerbia naro kumanya mbuya kindeni naye ko kwari kire yawo sansa hero ni Elizabeth ni moro maite kara to ter okogeche na dige to ter ko geche abantu bia to okobea pisho ba to ba ko gerobe ko gero monta kore no ene kebe ti penso monta gero kore kebe abantu ko gera vale naenda marika bata banga aquí ekero ko geche monto ayo ko geche monto usomo kolie bibe ubwana ko be rigenda na marika bata eri to rutu nyanja Kiamano je tore bosera era ne bintu binda kore kebe ngawara kinene twa kwabeire na erendera kabishe tabi se asore Hero ni Elizabeth White na wasalimia marafiki wangu pia na my sister na mamangu pia my grandmother Linet au the annual me Yumurubiri. Asante sana Karoli me Yumurubiri. All the way from Geteni niko ndani na my mom Nyanjera on sis au the annual pale me Yumurubiri. Simeon Yabuto korwa enamba nonde ime yobo semia with my brothers Moses na Timothy. Biyama nasibari pale ime Yumurubiri. Yo na annual ime Yumurubiri. Inje nigo Eric Korusuneka amasabo naro okubwatania enywamu namaskani namasabo
masabo ya tena masabo naro akubota ninyumo kabisa mbia bono manjumure kamanda tutuma SMS na oteba no molime yo muroberio asimaro bayone bisho bono muntu yo bwate etabiyo kubea no kweminja ngiata geroko oria bwana ndako konywa mono mona konywe asense mo yobunya sai ende getangani amanyore nyasaye ekera amanyore nyasaye igobona gusibigwa asibigwa na manyinga Yesu kera sibigwa na manyinga Yesu aichoriko mo ikoma cheno bono konywa muntu rira nirense machakire wanje family yaye nonye no mongi no rira nirense chakire wanje family so abantu aba nabakonyora bamenyete ubugima buria abantu bandi bagutamani mweta abantu barakonyora bamenyete abantu bandi bakuri kubisunga kia abantu bamenyete gusinga kinyare bagwete no mongi no yega abantu bakona bagoseka umuntu mweta umuntu narugojo buseka mo goseka mukao erutamani ngabamura ncengu ndurigoseka na mukana so egente kanene ndabatebi ngabwanja nimburi kuguru ubwanjani boguru asinyasaya ekere bwanjiri nyasaya ne rubwanjani aso ime yao nderio amangana yo kweminja because okweminja oko nabo kweminja omweri cyo gukorera sabe nabo kwebea omweri cyo gukorera sabe na inda abantu bagechiwe abantu beminjire paka bakorire bibe abantu batagwere chinyomba muntu munabono ebintu bigokorekana samwe ya abantu bali barwana asegete bakumuntu ategete gusamba enyomba aya tugukwanira bono ndai tugukwanira that paka umuntu ategete gusamba enyomba n'enyomba itali ategete gusamba n'inyomba yo mwenyene yagajira umuntu ategete gusamba enyomba asenge enjo yenyoma yasarekire bantu barwanire bantu baetanire bantu badete gukora gisegi kitaiyo ndete mbate bingaki asira ni hasara na inaleta hasara na igwezi kule umaite na bugwika mo gakone na roge je tukuno monginoye akabwata agate TV ya manya one TV ekugurubese singeru 40 agate TV agaturoni bindo nyobanga igo bono maito ukobea igukuru kwa mwabo shetani nande ukore shetani ugokoreta matara nande ugokoreta asara igugwika tuike kiranga tunakoranga ngakitogo control nature yetu because again don't get to controlling your nature akere ko igure gento mera guchime kare ko mera guchime wona sabanya sanga akiga nkonye tinkora kende nkonye nyasago konya jideka kwanyora kwebire gente bishop nere buya umuntu egaregire nyomba usegendo gyaba kyaba nere buya ngiminjere ferisa kuragera aya nkare na keminjire kare ngime tanto kwe minja bali pakoti ndagara utingotiga lakini mbaro ababa ugo tiga na asara wono maite kare watiga ndagara wona kare watiga maite kare kwe minja asara ni ngobwat kwagenda kwaso aburere kwarara njara ngoko ndagara utingotiga Miona manju leo ni seminara da ni mecha niko ndani ya Obosera my grandmother na my sister sana bale na mama mwabo na rodena na bwo ikanyomba otwanyoro mukungu azita kugechi gyogora era rodena na bwo ikanyomba tu mukungu oyo azako provoki akoge ago konya okire kenda serumu ya wese kire roro otabinya saenga diba kanare ndocho mukungu ngechiali tiga gutama ku nyomba so nyomba mwao kira pekano ne TV gari ombi ayombi nga to kene gabet kenda kora news yao kuna komera gochi opoe na bakonyora mangana ali aelire no uli na ero ile mako molinga ngakibona yarenge babo lakini bishop nabaga abazubatu bakabakogeje abagaga malikogeje na tuate bangaki abagaga ngoje bakabasubatu ya mukaka narugoja ugoja na no bolebi usugoje n'ikisegi mama abantu bari kisegi ki okonyora kisegi na kikire yani abo musubatu okonyora umie taitire kinse mawao n'ichinjira hawa uchinyinge umusaja akogeje umusaja nabakuru kumukunga marieta na bakomo kumusomera busumurama n'umuntu busa bintu munebi naro dena shalom enyumo ne kewa Nyasaye kere boigo no bwanjani na okoremereria ase amaya onzi na gwanjirana kera oyomo no yo mwabo oyo bishop Nyanuga adabane shalom enyumo ne kewa Nyasaye kere boigo no bwanjani no koremerania ase amaya onzi na gwanjirana igo byose mete ikatobyanjirane ikabwanjirane kero ase nyuma na bono rende asama ya onsi na gwanjirana kera oyomo
no yo mwabo oyo Bishop Nyanue igo no ikatwanchira ne kwa nyomire anjana nebintu anjana kwa nyomire anjana no bwata abana nanti gauja gwikaze getora ngaki na mukungio na nyomete kwaja ko taboro kwaja ko nyana no mumwamu bwata geto morabu bona liyo hukuna onyo mwikireti obororo ase ngenjo kwaje ko taboka baadaye mukao mwanjana mukanyomana abo mwenge abo toketokogoro abankiango ni bibi yako mpende jinsi alivyo Bishop Kaltondete omwana bono ogotu mete tena okwe ogoroko gejwa ndotebe na gusino mutota akumedu bya karuro omwana etabie bono buna abana bono bagukina bone ngaki umwibata kire gukumba omwana oyo ubwate tabio kejwa mete mwana ro kweminja kabisa bwetina no ninse bono ekyo toja kwanira Brighton kororande kanisa abana babwate problem ayaye wage kwana abana mwana rotasuki mwana de bitindi aja bitindi mwana ay abana bakari baraba aba bega yani mwana naro konyoro no mwibuli yagosoka akomoretero gosoko aka mwana gatindi yani kakwarangina ke so again ndekana nenjena tebya boiboli sabero mwana be kamaru sabera abana kitu kikubwa ni kuombea watoto basabe ni kuombea. Hey, ni professor comrade kutoka Nyaboshi tunaforo kwa mpigo na Mochoges aligetege sawa tunakusikia sana omusaja one akeminja bosaigo agantigera abana emyaka ebere bono inye emyaka ene ingi mbwenerete gokora bono emijete bosaigo gokora bono totebi ngaiya gotigete nyo gotigete buo gendera kuri mamugondo senginje ta gosereti genda kulenda motigete yaro injerendete yara kore no nyo motigete buoye ayabere buoye ari mimigonde ri yaye akini abana because musajo ta masereti ya sasa afumilie na waje maneno mingi aende kanisani lakini wewe minjete bosa mondo ta gwe minja bosa ego wana nera ngana benga ki ngento ngere kia besa mosabeta garra wegento ketoka mondo ne minja bosa bo mondo ta no jo gwe minja mondo ko minja gwe minja no mondo ro nyomete mwana akaibura abana agataboka onya baikire baikire no zo dazan abana bo 7 babujire bono mo kujugage zabu tabage ti gonya oyo bana mo el guru mi ko jamo kuma ko jia moto tamo bana obogima tariyo bana tama obogima budget kujugage budget ta gonya magio bare kurunya isambu yemono asobosemi seseni wa Bishop asante sana hai obosera Jojonde ne birobitu biarre hai obosera ni James tuko milimani obosemia mokorwa nobuya asante sana losi nyanchama chucha tiga omosaja asikwe adero mosaja tiga asikwe amina diamano rose tiga to zikwe amina twakoira epongeza okobao okobea no kweminja is called a behavioral problem that's not managed when one is young. Yani etabe managed de karole omoke o ikokine nembuyo so emotions should be controlled when one is young. In ECD we have that lesson how to manage emotions in young children. It is said people with emotions have been fixed. Mr. Osusa the mwalimu era tena obokabaro obobu kweminja otakumbiri goromoke kana boji kutujana miagere bosio lakini nata banga abana imeli kuruga chuba niko ndani ya obosera sa abana tujitoke kwanere nde to bwate muno ya abana banda korokera liwa na inde ndo benda kukwana na bayiboli amba kwani abayiboli abayiboli bona bari gukuna bari gwaka abana noroje okumba abana no gwako mwane kiranya ine bibilia onye turi gwako mwane kiranya ayogo kinyo mwana bo narode ntosome Peter Isato 1819 Bishop Timothy kwana another ni Mr Nice from Kiomiti gaki aetetabogeti gaki enyomo nensensi amasabara akonye enyomo ekin adana masabara enyomo ara akonye enyomo ekin amasabano tosome ngengi yekarukwana Isato 18 na 19 tokolo yego tabanga ekiagera Kristo nere agakwa ararimo asengenjo yebibe ere oyorenge omanyene oboronge agachandwa asengenjo yabatari onoboronge erinde atorenta asenya sai verse 19
aso moika oyo ogochiera emeikeria yarenge ase obosibwa akayechandira namaye gukwana yo ngo twanyesomire nera tutari twanyesomire asimaro bishop garu osembo abo mwari tokore osabe tokore mu rubero asimaro bonekera biro tubere bono tigango tusabe tata no mwana moikomo chenu mbiye mono asenge njo mu rubero twalira se chinga kichi gagwatoa na bonse abategerera twasabire nyasawe nyako basini seni studio yeito seseni aba directors seni bonse abalenga sefundi wa mtambo twabasabire bonse na into twesabire nande ngakiene nyasaye gitokomera na esikone bakobikoiranire na bali bonse twakwanira na bali nyasaye twabasabire aserera Yesu Kristo rumotolito mbiya mono manju mulete tumerane weekend ase chinga kune chalere kyagara twakwanira manga nabera abenota te namba yane esimi 0727 979 186 0727 979 186 esponya dena koru kiongo okweminja nobobe okweminja nobobe igobono abange batumira gisemeje ntingo isomanchikore tetokora omwanchu moreri asengenche biro bito biaere tumirane e weekend choshouta babadana na episode mokena barengi director izo jene kiro moroberi yo ogocheire asenjira bene tumirane asemero bende andi stibikone ndi tukoria achuma mose wiki gocha na utoramirane asobo serko dona dokoro na bishop chari saboge kurwase kanisa ya Anointed Faith Mission Church Tarajambili we asanu mwanchu moreri liane buna botambe liane Brighton Makori.